Wel, bore da. Siwr i chi, ffrindiau, siw yn mynd bawb. Croeso i wers fyw ola y flwyddyn. Gobeithio bod chi'n eistedd yn gyfforddus a bod chi wedi mewn gyfnodi i Adobe Express a bod chi'n barod i glatio bant. Wel, i ni wedi cyrraedd ein gwers fyw olaf, ond athrawon, mae'r gwers i byw ar gyfer y flwyddyn newydd hyd at hanner tymor Chwefror ddim cweit yn fyw eto ar ddolen sydd fan hyn, Adobe.slice live lessons, ond fydda nhw gobeithio erbyn falle diwedd y dydd fory wneud y Gwener. Felly, os ych chi moyn gweld beth sydd ar gael, allwch chi hefyd jyst fynd i'r sianel YouTube a gweld, mae'r cyfan fyna i'w gweld o dan y tab live. Felly, os licech chi gael cipolwg ar beth sy'n dod yn y tymor newydd, yna mae croeso chi fynd fyna, ond fyddai yn damon e-bost mas i bawb yn y flwyddyn newydd i atgoffa chi ac i rannu'r ddolen eto. Wel, nawr te, gobeithio bod chi gyd wedi cael rhagfyr hyfryd yn yr ysgol. Fi'n siŵr erbyn nawr, fi'n siŵr bod pawb wedi gorffen i sioe Nadolig. Rwch wybod i ni yn y chat athrawon pa ysgolion sy'n ymuno gyda ni heddi. Llwch chi wneud hynny ar y chat ar YouTube neu ar y ddolen StreamYard hefyd. Rwch wybod ni pwy sy'n ymuno gyda ni heddi a gewn ni eich enwau chi fyny ar y sgrin. Wel, beth i ni wneud heddi te? Dewch i ni gael golwg. Ar gyfer y wers heddi mae angen i chi fynd at y dudalen weithgareddau sy'n sgrolio hyd gwaelod y sgrin nawr, sef adobe.slice 25 Nadolig 3, oherwydd hon yw'r drydedd wers nadoligaidd i ni wedi cael a gwahanol weithgareddau ym mhob un ohonyn nhw, a mae gweithgareddau heddi yn mynd i fod yn newydd sbon hefyd. Right, wel, i gyrraedd fan hyn, fel ddwedes i, mae eisiau i chi llwch chi weld beth i fi wedi gwneud fan hyn. Dwi wedi agor Adobe Express ar un tab fan hyn, a wedyn ar tab arall, dyma fi wedi agor y dudalen weithgareddau gan deipio adobe.slice 25 Nadolig 3. Allwch chi hefyd sganio'r cod QR os oes da chi ddyfais sy'n gallu sganio'r cod QR, a bydd hwnna'n dod â chi i'r dudalen yma hefyd. Nawr, yn ystod y wers heddi, ni'n mynd i fod yn gwneud y gweithgareddau ddwy waith, unwaith ar y porwr, yr cyfrifiadur, ac yna eto ar yr iPad. Felly, os ydw i'n mynd ychydig yn rhy gyflym i chi, pidwch â phoeni, allwch chi, gewch chi ddigon o amser ychwanegol tra bod fi'n mynd nôl ymlaen o'r porwr, o'r cyfrifiadur, i'r iPad. Ond, athrawon, os oes angen mwy amser chi, gallwch chi wrth gwrs oedi y fideo. Wel, dyma ni. Ni wedi cael y neges gyntaf. Nadolig llawen i chi gyd, wedi mwynhau mas draw gyda'r gwersi Nadolig. Diolch yn fawr o'r ysgol Llangynnwr. Wel, diolch yn fawr, a diolch i chi, Mrs Mason, am gefnogi'r gwersi byw. A diolch i chi, blant ysgol Llangynnwr, am ddod i siw gymaint o wersi byw. Mae'n bleser cael chi yma, a Nadolig llawen i chi gyd draw fyna yn ysgol Llangynnwr hefyd. Right, nawr te, dewch ni gael gweld beth i ni'n mynd i fod yn neud gyntaf. Dewch ni gael sgrolio lawr. A dyma ni, gweithgaredd gyntaf. Ni'n mynd i fod yn neud darlun penguin. Ni'n mynd i greu darlun penguin. A ni'n mynd i ddefnyddio snapio i siap yn Adobe Express i greu y darlun gaeafol yma. Felly, right, os nag chi wedi wneud cerdyn Nadolig eto, gallai hwn fod yn glawr i cerdyn Nadolig, neu lle fe. Right, felly draw a fi i Express te, dyma ni, a i fi mynd i newid iaith Express o'r Saesneg i'r Gymraeg. Nawr, sylwch chi hefyd, os ych chi yn edrych ar Express yn Saesneg, fe ydych chi'r heriau yma, 12 Days of Creativity, rhyw heriau nadoligaidd. Nawr, dim ond yn Saesneg mae reina ar gael. Felly, i bawb arall yn y byd sy'n defnyddio Express, mewn unrhyw iaith y blaw Saesneg, mae rhain yn diflannu. Iawn? Nawr, ni'n mynd i fod yn defnyddio un nhw yn yr ail weithgaredd, ond jyst bod chi'n gwybod, os licech chi weld rhain, mae rhaid bod chi'n defnyddio Express yn Saesneg yn anffodus. Gallech chi agor y lan wedyn newid Express yn ôl i'r Gymraeg. Ond beth bynnag, am nawr fi'n mynd i newid Express i'r Gymraeg ar gyfer yr darlun penguin yma. Felly newid Express i'r Gymraeg, clic ar yr avatar cornel top ochr dde, a lawr i'r settings. Yn y ffenest settings,
i ni yn mynd i newid y gwymplen gyntaf yma fan hyn sy'n gweud English United States. Newid hwnna'r Gymraeg, na'r dewis cyntaf ar dop y restr. A dyna ni. Right e. Dewch i ni gael dechrau yr arlunio yma. Felly arlunio, mae eisiau ni sgrolio lawr nes bod ni'n gweld y deilsen oren gyda y robot lliwgar yna fe. Teilsen oren gyda robot lliwgar sy'n dweud creu llun. Cliciwch ar hwnna. Am hwnna mynd i agor, dyma ni, app arlunio Adobe Express lan i ni. Right, wel, dewch i ni gael dechrau te, creu y penguin yma. A i greu'r penguin, ni'n mynd i ddechrau gyda'r corff a'r pen. Y corff a'r pen. Iawn? Right, nawr, mae eisiau ni ddewis ein brwsh yn gyntaf, felly yn y cornel top ochr chwith, cliciwch ar y botwm sy'n dweud brwsh. Nawr, brwsh crwng caled yn iawn, a paint di, mae hwnna'n gywir, felly dim eisiau newid y brwsh i hun na'r lliw paint, na gyd sy'n angen i ni newid yw maint y brwsh. Felly, dwi eisiau'r brwsh i fod tua 10. Iawn, felly, allwch chi nod teipio mewn mynd hyn, os ych chi eisiau. Iawn, neu jyst llithro hwn y togl i fyny ac i lawr, na fe, 10. Right, nawr, mae'r penguin yn mynd i fod yn sefyll fan hyn, yn mynd i fod yn gwisgo rhyw het. Felly, mae eisiau fi'n neud siŵr bod fi'n gadael digon o le. Felly, na i ddechrau bant gyda just y corff. Na, mae angen traed hefyd, felly dwi'n mynd i wneud hirgrwn, siap hirgrwn fan hyn. Nawr, ar Express, mae yna nodwedd nawr enw snapio i siap. Iawn, dewch ni gael jyst chwarae gan hwnna am funud. Iawn. Enghraifft, os ydw i'n gwneud sgwar, iawn, os yna i beintio sgwar, felly byddai'n clicio i lawr ar y trackpad neu llygoden, ac yn llunio sgwar, pan i fi'n cyrraedd diwedd y siap, dalwch eich bus lawr ar y trackpad, dim gadael ei fynd, dim gollwng y trackpad, a sefwch yn llonydd. A beth bydd e'n neud, bydd e'n tacluso'r siap. Gwylwch ar hwnna, jyst sgwar, eitha aniben, oedi ar y diwedd, na fe, chi'n gweld? A nawr, gyda'r bus dal lawr, i fi hyd yn oed yn gallu gwneud pethau fel i gylch droi a newid y maint. Unwaith fi'n gadael y trackpad i fynd, na ni, mae hwnna nawr yn sound. Iawn, dwi ddim yn gallu symud eto. Na jyst clicio delay popeth fan hyn. Felly, mae hwn yn gweithio gyda sgwar, fel chi'n ei weld. Lle chi hyd yn oed wneud triongl yn uben, fel yna. Iawn. Lle chi'n wneud igam-ogam. Nawr, weithiau, os ych chi'n oedi, dwi ddim yn snapio, mae rhaid chi drial eto. Cofiwch am y bwtwn dad wneud ar y top hefyd. Drial yr igam-ogam eto. Ddim yn licio hwnna. Trai unwaith eto. Na fe, mae'n snapio, chi gweld? Ond beth ni'n mynd i fod yn ei gyntaf, na i ddileu popeth eto, clirio y cynfas, dileu popeth. Beth i ni moyn yw hirgrwn a cylch, felly corff a pen y penguin. Felly na i ddechrau gyda'r hirgrwn, gyda'r siap wy yn gyntaf. Felly fi'n i ddechrau'r top, lawr, gwaelod nôl lan, cwrdd ar y top, oedi fan hyn, snap. Chi'n gweld, mae wedi snapio i siap. Na ni. Os nad ych chi'n hapus, cliciwch dad wneud, a triwch eto. A fi'n ffindo bod mynd yn eitha cyflym yn helpu gyda hwn. Iawn, peidiwch y trial wneud yn araf, ewch yn eitha cyflym. Right, wel fi'n hapus gyda'r hirgrwn ar gyfer y corff. Chi'n adael hwnna i fynd. Felly, be fi'n ei nawr yw'r pen. Wel, ar gyfer y pen, dwi eisiau cylch, a mae'r cylch yn mynd i fod yn gorgyffwrdd a top yr hirgrwn. Iawn, rhywbeth fel hyn.
Rhy fawr. A ma hwnna rhy fawr, ond allwch chi i ailfeintio. Na, sa'n hapus hwnna. Nawr, cofiwch hefyd bod chi'n gallu zoomo mewn. Gallwch chi pinsio mewn ar y trackpad. Neu gallwch chi ddefnyddio hwn fan hyn i nesau a pellau. Felly dwi'n ni nesau, mynd fwy agos dyma ni. A fel arfer mwyn yn rwyddach, neu beth yn rwyddach. Right, yn ni'n mynd cilch ma to. Oedd hwnna well. Wel, ewch yn eitha cyflym. Right, dyna ni'r pen wedi wneud. Right, na i bellau nôl mas. Iawn. Na ni wedi dechrau te. Right, fi'n mynd i wneud hwnna drawr yr iPad nawr. Iawn, felly hirgrwn a cilch yn gorgyffwrdd i gilydd. Right, dewch i ni gael neidio draw i'r iPad. Cymrwch i'ch amser nawr. Right, sgrolio lawr. Tap ar y robot oren. Brwsh crwn caled, hard round. Paint yn ddi, ond mae eisiau fi ddod lawr a maint y brwsh i'r tua 10. Na ni, fel na. A bant y fi, na i drial wneud yr hirgrwn yn gynta. Snapio. Dyna fe, cilch na'r ar y top. Pwyso drawd yn bach, na ni drial hwnna to. Na fe. Na ni, fel na. Gret. Na fe, fi wedi wneud y corff a'r pen ar yr iPad ac ar y cyfrifiadur. Felly nôl y fi te i'r cyfrifiadur i gael mynd mlaen i'r cam nesaf. Right, wel. Cam nesaf, i ni'n mynd i fod yn ychwanegu yr adenydd nawr. Felly, i wneud yr adenydd, beth sy'n ni wneud yw, dechrau fan hyn, dewch o hyd i'r ysgwyddau. Dwi'n siŵr os oes ysgwydd gyda penguin. Ond dewch o hyd i'r ysgwyddau, a i fi just yn mynd i wneud rhyw gromlin, rhyw curve. Bron o bod fel siap banana. Yn dod mas fel na. Nes i hwnna ar yr iPad a fi wedi mynd nôl i'r poror. Dia mi, sorry. Right, newn ni na to. Right. Na te, dod o hyd i'r ysgwydd, sef fan hyn, a dwi'n mynd i wneud rhyw siap banana. Fel na. A to, allai oedi, na ni, chi gweld, a mae e wedi wneud snappy siap. Gret. Right, na i wneud yr un peth yr ochr draw. Dim rhaid bod nhw'n union yr un peth. O gwbl. Rhoi mwy o gymeriad i'ch y penguin chi, falle os maen nhw'n wahanol. Right, nawr te. Beth sy'n eisiau gwneud nawr yw gwaelod yr aden. Felly, beth sy'n eisiau gwneud yw mynd a wneud y siŵr bod ni yn cael siap. Felly, dwi'n mynd i ddod i le oedd i waelod yr aden fan hyn. A dechrau fyna, a gwydych beth fi'n mynd nôl lan mewn siap banana arall. Na ni, chi gweld, mae cromlin da fi, llai benderfynu wedyn ar yr ongl, llwch chi fynd am aden drwchus, bydden ni mynd am rhywbeth fel na fi'n credu. A pidwch yn phoeni bod yr llunellau yma fan hyn yn gorgyffwrdd, yn mynd dros y llunellau. Bydd ni ddim yn gweld dim o hwnna, achos ni'n mynd i lenwi o'n i gyd yn ddyn ar gyn bo hyd. Right, rhywun peth draw fan hyn te. Na fe. Right, na dwy aden yn ei lle. Felly, beth ola sy'n eisiau ni wneud gyda'r brwsh Thema yma yw coesau. Felly, dwi'n mynd i ddod lawr i waelod y penguin fan hyn. Dwi'n just yn mynd i wneud 2 focs bach fel yna. A to, mae'n mynd i snapio i siap. Na fe.
Gret, iawn. Felly, dyna'r cam newydd nes i de, oedd aden, gan wneud siap banana, a wedyn cwrdd a hwnna ar ei waelod, a wneud siap banana ar y fyny. Neu'r un peth ochr draw, a wedyn just 2 focs bach ar y gweilo fyna ar gyfer y coesau. Right, draw i'r iPad i gael wneud y camau yna. Right da. Felly, ffind o'r ysgwydd. Ble mae'r ysgwydd fan hyn? Mae'r ysgwydd fel ni'n gweud. A wedyn dwi just yn mynd i lawr. Oedi, snappy sharp. Gret. Rhywun beth ochr draw. Snappy sharp. Rhywbeth fel yna. A nawr ar gyfer hwn, dwi'n mynd i zoom mewn achos mae'n bwysig bod ni yn cau y sharp yma. Dyn ni'n moyn bwlch, iawn? Na i wneud e gyda bwlch fel bod chi'n gweld, achos ni'n mynd i fod yn llenwi hwn gyda'r pot paint. Os oes unrhyw fylchau, mae'n mynd i lenwi'r cwbl lot o'r dudalen i gyd. Felly, os i chi digwydd bod yn wneud e fel yna, chi'n gweld mae yna fwlch dy fi fyna, iawn? Just ceiwch y bwlch gyda bach ragor o baint. Yni, iawn? Bydeis. Ond mae'n rwydd achos i chi'n jyst yn dechrau'r linell newydd o waelod y linell gyntaf, dwi'n fe. Na ni. Gret. A wedyn, y bocsys ar y gwaelod fel coesau sy'n eisiau nesaf. Newid. Na ni. Gret. Right. Nôl i'r cyfrifiadur, amlan â ni. Right, wel, mae'n amser ni lenwi'r siapau yma i gyd nawr gyda phaint D. I lenwi y siapau, ni gyd sy'n eisiau ni wneud, dwi'n draw i'r chwith, a dewis y pot paint, y pot llenwi. A wrth gwrs, ni'n mynd i ddefnyddio y lliw D, a mae eisiau llenwi bob un o'r siapau. Felly, na i ddechrau'r top, clic. Symud lawr, clic. Symud lawr. Chi'n gweld, achos bod popeth yn ddi, sdim ots am y llunellau yna yn gorgyffwrdd i gilydd. Popeth yn iawn. Lawr fan hyn. A dyna ni. Right. Gwych. Draw i'r iPad i lenwi hwn mewn. Felly, fill y pot paint llenwi. Paint D, a just tapio o fewn y siapau. Os ych chi yn wneud camgymeriad, chi'n modd fel tapio tu fas, fel na, up a days, just gwasgwch am yn ôl. Iawn, just cerwch am yn ôl, dad wneud, popeth yn iawn, dim problem. A weithiau, mae'n rwyddach i chi just i wneud siŵr bod chi'n just yn pincho mewn, zoom mewn. Nwedig pan ych chi'n llenwi'r darnau bach. Right da. Nesaf. Wel. Y reswm bod penguin yn cael ei alw'n penguin yw achos bod morwyr o Gymru wedi gweld nhw am y tro cyntaf. Wel, dim y penguin, y deryn sy'n perthyn yn agos i'r penguin. A oedd i pennau nhw'n wyn. Felly, y reswm bod pawb dros y byd yn galw y penguin yn penguin yw oherwydd, mae'n dod o'r iaith Gymraeg, pen, gwyn. Felly, ni wedi roi'r gair na i'r byd. Felly, dewch i ni gael wneud pen gwyn, y penguin. Right, felly, dewch i ni gael clicio nôl i'r brwsh. A i ni moyn y brwsh crwn caled, a i ni moyn iddo fe fod yn faint 10, ond i ni'n mynd i newid i gael paint gwyn tro yma. Be ni'n mynd i wneud yw cylch tu fewn i'r cylch sydd ar wyneb y penguin. Iawn, felly fi jyst yn mynd i wneud cylch. Fel na. Na ni. Right, a nawr dwi eisiau bola'r penguin i fod yn wyn hefyd. Felly mae eisiau fi gael yr hirgrwn na, ond mae angen bod e'n gorgyffwrdd gyda'r pen. Felly dechreuwch mewn yn y cylch y pen. Iawn? A lawr o fi y bola nôl lan
oedi ar y top. Rhywbeth fel na. Right, great. Unwaith chi'n gwneud hwnna, mae eisiau llenwi hwn yn wyn hefyd. Iawn, felly mae dyn ni gylch gwyn, hirgrwn gwyn, tôn gorgyffwrdd, a nawr ni'n mynd i lenwi nhw yn wyn. Felly newch yn siŵr bod chi'n dewis y paent gwyn ar ôl dewis y pot llenwi. Mi'n eisiau clicio nawr yn y siapau yma. Na ni, i lenwi gwyneb a bola y penguin. Gyda'i ben gwyn. Right. A'i bar ymlaen ni. Dwi'n mynd i pinsio mewn. Defnyddio 2 fis a just pinsio mewn ar y trackpad neu ar yr iPad, ar sgrin yr iPad. Right, brush. Crwn colour, hard round, maint 10. Mae eisiau paint gwyn yna. A dyma fi, jyst yn gwneud cylch. Yna'n bach gormod o hirgrwn. Trio hwnna to, Jones. Nawr te, na well. Gret. A nawr dewch ni gael mynd i'r hirgrwn. Na ni, fel na. A nawr, pot paint, ffil, llenwi, paint gwyn, tap wedyn mewn yn y siap na, tap yn y siap hyn, a pyd o'n hofio am y siap bach na hefyd. Na ni, right da. Ymlaen. Nawr de, dewch ni gael dechrau ar ychydig o'r manylion. Beth am i ni wneud pig y penguin. Felly dewch ni gael mynd i'r brwsh. A'r crwn caled eto. Maint 10, ond tro hyn, i ni'n mynd i fynd i'r paint oren yma. Nawr, ar gyfer pig y penguin, dwi jyst yn mynd i ddechrau gyda... Na wneud hwn tua, meddylwch am y cylch gwyn, nid hanner ffordd, o dan hanner ffordd, rhyw treian i fyny'r cylch, fan hyn. A dwi'n mynd i ddechrau gyda just ton, fel na. Probably bod yn edrych fel aderyn hedfan, yn dweud. Just 2 don fel na. A o dan y don na wedyn, i ni'n mynd i wneud triongl. Allwch chi ddefnyddio snapio i siap ar hwnna, chi'n gweld? Fel na, i wneud y pig. Os ych chi'n hapus gyda'r pig, llenwch e mewn yn oren. Allwch chi ddefnyddio'r brush paint, neu allwch chi wrth gwrs ddefnyddio y pot paint llenwi. Nawr mae pot paint llenwi fwy cyflym, ond mae rhywbeth neis iawn am lywo mewn yn ysau. Felly fi'n joio lliwa mewn fel hyn. A ni. Right, a gyda'r paint oren yma, i ni hefyd yn mynd i wneud y traed. Felly ar gyfer y traed, beth i fi'n i wneud yw, chi'n ddechrau gyda'r drod yma fan hyn. Dwi'n mynd i ddod o waelod y goes, a dwi'n mynd i ddod draw mewn llinell eitha syth, draw fel hyn. A nawr, i fi mynd i wneud rhyw igam-ogam. Fel na. A ble bynnag mae'r igam-ogam yn gorffen, dwi'n mynd i fynd nôl i ochr arall y goes. Ni, fel na. Nawr allwch chi ddefnyddio snapio i siap, ond nes i ddim fyna, achos byth y licio bod yr llinellau yma ddim yn hollol syth. A nawr ni'n mynd i wneud un peth ochr draw gyda'r drod yn gwynebu'r ffordd arall. Felly, draw ffordd hyn. Igam-ogam. A wedyn cysylltu nhw. Gret. Right. Mae eisiau llenwi hwnna gyda phaint oren. A na ni wedi wneud y pig a'r traed yn oren. Na fi draw i'r iPad i wneud y pig a'r traed. Right, zoom o mewn te ar y gwyneb. Brush.
oren. Dechrau gyda rhyw ton fach. Mae fel llythyr yn fflat iawn, yn dwi? Meddylwch am fflat iawn. Hynny. A wedyn triongl ar ei waelod e. Hynny. A wedi defnyddio snapio i siap. Gret. Llenwi hwnna mewn. Hyfryd. Nôl i'r brwsh. A dedwch ni gael mynd lawr at y traed. Chi'n gweld? A nes i wneud rheina yn eitha cyflym, do fe? Nes i ddim cymryd yn amser y rheina. Os dim ots dy'r traed. Traed os yn edrych bach yn rhyfedd, fe nhw. Felly, pidwch a meddwl gormod dan fe. Just newch llinell, i gam o gam, llinell nôl. Llenwi nhw mewn yn oren. A mae'r trad na ddech chi'n gret. Na ni? Right. Mlaen. A ni. Dewch i ni gael dechrau rhoi chydig o fanylion te ar y wyneb. Right. Felly, yn gynta, mae eisiau ni ddod lawr am maint y brwsh. Dewch i ni gymryd nôl i'r brwsh. Ni ar y brwsh crwn caled. Paint D nawr, nôl i'r paint D. A mae eisiau ni nawr i ddod lawr am maint y brwsh eto. Felly, rhyw, sa'n bod, 5. Iawn. A be ni'n mynd yw doi smotyn ar top y pig ar gyfer yn adlu. Hynny. A nawr, mae'n amser i ni feddwl am llygaid. Nawr, ar gyfer y llygaid, dwi'n mynd i wneud hirgrwn mawr. Fyna. A wedyn fi'n mynd i wneud un arall. Drws nesaf iddo fe. To, pidwch a trial mynd yn rhy araf. Jyst newch yn eitha cyflym. Gadwch iddo fe i snapio i siap. Iawn. Nawr, falle bod chi moyn rhoi eiliau i'ch pengwyn. Nawr, does dim eiliau gyda pengwyn go iawn, ond falle bod chi moyn rhoi bach o bersonoliaeth i'ch pengwyn. Felly, os ych chi moyn eich pengwyn i fod yn un crac, yn un dig, falle bod chi'n mynd i roi eiliau i lawr, fel yna. Neu, ryddad wneud rheina, falle bod chi moyn bod eich pengwyn yn ddireidus, felly lle ni fynd am un ail arferol, a'r un arall falle wedi codi. Na ni, chi'n gweld? Mae'n golwg ddireidus iawn gyda'r pengwyn na nawr. Felly defnyddiwch yr eiliau i ddangos personoliaeth eich pengwyn chi. Nawr, ydych chi'n hapus o hwnna, i ni mynd i gorffen yr llyged. Felly dwi'n mynd i ddod lan y maint y brwsh nawr i, sa'n bod rhyw 40. A dwi'n jyst mynd i glicio mewn yn y llyged. Nawr, allwch chi arbrofi gyda gosod y smotiau dina mewn gwahanol lefydd. Iawn? Chymod, gallwch chi i roi nhw ar y gwaelod, fel yna. Neu os chi'n roi nhw ar y top, mae rhywun sydd wedi cael llon bo. Chi'n gweld? Felly mae lleoliad yr smotiau dina yn mynd i roi personoliaeth i'ch pengwyn chi hefyd. Ni. Right. A just fel rhyw fanylun bach neis, yw unwaith chi wedi gosod yr canol na yn ddi, yw i newid eich paint nôl i fod yn wyn. So, lawr y maint y brwsh nôl i ryw 10. A just clicio eto. Na ni. Chi'n gweld y mae'n rhoi adlewyrchiad golau yn llyged y pengwyn.
Yna ni. Na manylion y penguin wedi wneud. Right, iPad. Nawr te. Fi'n ni zoomo mewn, pinsio mewn ar y gwyneb. Mae popeth fi'n neud fan hyn canolbwyntio ar y gwyneb, yn dweud. Right, brwsh, D, maint, 5. Credu bod fi'n ei goffa teipo hwn mewn, ydw. Na ni. Right. Felly, 2 smotyn ar gyfer tyllau nadlu. Na ni. A nawr, felly gyd, 2 lygad. Felly, hirgrwn, dala fe, snap. Hirgrwn, dala fe, snap. Gret. Eiliau nawr e. Felly bod y penguin yma'n drist. Fel na. O. Na, sy'n penguin i'n drist. Penguin hapus, fi'n credu, ysda fi. Wps. Mae snapio i siap yn helpu chi pan ych chi'n neud yr eiliau yma. Na ni. Right, y lan a maint brwsh i ryw, sema, 40, 50, rhywbeth fel na. Na ni, 53, mae'n iawn. Dop, dop. A wedyn lawr a maint y brwsh to i ryw 10 gyda paint gwyn. Dop, dop. Na ni. A ni wedi cael y golau yn sgleinio yn llyged y penguin. Right, wel, mae'n disgwyl yn dda yma. Beth sy'n nesaf te? Wel, beth am sgarff i gadw'r penguin yn gynnes? Syniad da. Right, wel, ar gyfer y sgarff, be dwi'n ei wneud yw defnyddio yr brwsh triongl. Triongl. Iawn, felly, dewch, sgrolwch lawr, dewch hyd i'r brwsh triongl. Nawr, dwi jyst yn mynd i ddefnyddio paint coch, ond llwch chi newid hwn wedyn, os chi eisiau, ond... ne, felly bod chi moyn i bod yn goch. Lan i chi, dywswch pa lew chi moyn ar gyfer y sgarff. Ond ar gyfer y sgarff nawr, beth dwi'n mynd i wneud yw just... A dwi'n mynd i adle ar y maint 150 nawr, fi'n credu bydd hwnna'n iawn. Yw dechrau fan hyn, a ddod draw i'r ochr yma. Just y darn o'r sgarff sy'n mynd yn gros gwddwf. A dwi'n mynd i drial snapio fe hefyd, felly dwi'n mynd i oedi ar diwedd i weld os mae hwnna'n helpu fi gael sharp taclus. Felly, draw a fi, oedi. Snap. Na, mae wedi snapio. Chi'n gweld mae'r triongl yna'n neud sharp da, yn dwi? Mae fel, chi'n gweld ymyl y sgarff. Cyn bod hwnna'n gweithio neis. Beth fi'n neud? Fi'n zoom on dorfedd yma. Ydy, mae hwnna'n gret. Right. Nawr, be dwi'n ei wedyn, dwi'n newid draw i'r brwsh drws nesaf, sef y brwsh sgwar. A just dod lawr. Fyna, mae wedi snapio. Just dod lawr yn syth fel yna. Na ni, gyda'r sgarff. Wel, chi'n gret. Ydy, hapus to hwnna. Right. Dewch ni gael neud sgarff draw'r yr iPad te. Right, felly mae eisiau'r brwsh triongl arna i. Sgrolio lawr, dyma fe fan hyn, brwsh triongl. Paint, lliw coch. Mae'r maint yn 150, mae hwnna'n iawn, felly bant a fi, oedi ar y diwedd i snapio i'r siap. Ydy, mae just yn tacluso fe, ynddo fe. Na ni. A wedyn newid draw i'r brwsh sgwar. A dwi jyst yn mynd i ddod lawr yn syth. Eto, mae wedi snapio, felly llwch chi dewis rhyw ongl fach, neu... Gwyd bod syth yn gweithio neis, ynddo fe. Na fe. Hyfryd. Right te. Beth nesa? Wel. Nesaf. Het. Sy'n nesaf?
Right, wel, ar gyfer yr het, i ni'n mynd i gadw at y lliw coch yma. Ond dwi'n mynd i fynd nôl i'r brwsh crwn caled. Right, nawr, dwi'n meddwl bod eisiau i'r ymyl yr het fod bron iawn yr un trwch ar sgarff. Ddim quite felly. Felly fi'n mynd i lan am maint y brwsh i 100, felly. Nid y 150, ond rownd y 100. Na ni. Right, a nawr be fi'n ei wneud yw just trial dilyn sharp pen y penguin mewn rhyw hanner cylch. Fel na. Na fe. Iawn. Nawr, na chi'n rhyfedd yn dweud. A nawr beth dwi'n mynd i wneud nawr yw wneud hanner cylch mwy uchel uwch i bennau fan hyn nawr. Felly hanner cylch mwy uchel. Snap, na ni, chi'n gweld? Snapio fe i sharp. Lliwa yw hwnna mewn nawr. A rhywun beth am ryw pompom ar y top, na ni. Hyfryd, het hyfryd, Mr Penguin. Right, dych chi wedi cael neud yr het draw ar yr iPad, te? Felly brwsh crwng caled ar maint 100 yw hwn i gyd. Lla fi'n ôl lan, hard round brush, lan 109 hwnna'n iawn. A dyma fi de, bant y fi, dechrau fan hyn, a round, oedi, snap. Jyst i gael e'n union ble dwi eisiau. Gret. A nawr dwi jyst yn mynd i wneud hanner cylch ar y top. Na ni. Lliwo hwnna mewn. A un dot pompom ar y top. Na fe. Gret. Right. Nawr dewch ni gael addurno yr het a'r sgarff. A mae hwn yn hwyl. Nawr, os ych chi wedi ymuno gyda ni ar wers arall, fyddwch chi wedi gweld yr techneg yma pan ni'n gwneud yr addurn Nadolig. Ni ddim yn ei ddefnyddio y modd lliwio. Gyda'r modd lliwio ymlaen, beth yw'ch chi'n gwneud nawr yw dewis unrhyw frwsh chi moyn. Iawn? Gallai fod ni'n o rai amryliw, er enghraifft. Gallai chi fynd am hwn, y brwsh ser, neu un o'r un cawslyd. A os ych chi wedyn yn peintio gyda'r modd lliwio ymlaen, wneud e aros o fewn y llunellau yma. Chi'n gweld? Allwch chi gael dyluniad hyfryd ar eich het a'ch sgarff. Chymod beth? Fi'n dwlu ar hwnna, felly fi'n i adle i fod. Hapus iawn o hwnna. Digwydd bod. Felly, a i draw yr iPad ar ei arbrofi gyda hwnna to, ond fi'n mynd i adle hwnna i fod fyna, achos fi'n meddwl bod hwnna'n edrych yn ffantastig. Dyn ni hwnna ma'n iPad ymlaen. Right, felly cofiwch droi'r modd lliwio, colouring mode yn Saesneg ar y top, ymlaen. Mae'n meddwl bod y brwsh yma mynd i sefyll ti fewn i'r llunellau. Multicolour. Beth driau tro hyn te? Beth am hwn? Golden cord. A'i brwsh reit lan yn mwyaf. A peintio mewn fyna. Nawr, os ych chi ar ddamwain yn peintio tu ôl, just ewch yn ôl. Neu hyd yn oed ti fewn but days. Just ewch yn ôl, popeth yn iawn. O, mae hwnna'n eich yn cool. Neu hyd yn oed beth am magic tube. Be mae hwnna'n mynd i fod fel? O, waw. Mi'n licio'r sgarff liwgar, di, Mr Penguin. Mae hwnna'n cool yn we. A just triwch nhw mas. O, dwlu ar hwnna. Fi'n gweld yn gweithio neis pan i chi'n mynd ar brushes amryliw yma ar maint, reit lan i'r maint mwyaf posib. Fi'n gweld hwnna'n... Dych chi'n mynd gweld y patrwm mor glir, chi'n gwybod? Mae'n... Dyna ni, mae hwnna'n cool yn dweud. Os byddwn ni'n mynd hwnna lawr yna i'r maint arferol, chi'n gweld y misi yn mynd ar draws yn chi. Chi'n gweld y strokes. Os ych chi'n mynd o fe'n fwy, mae'n llai amlwg beth sy'n mynd mlaen yma. A mae'n creu gweadau, textures, gweadau diddorol iawn, fi'n credu. Tria un bach to. Beth am y sgwigl yma?
Nawr te. Pam lai. Neu, I mean bach gwahanol. O, na, mae hwnna'n eitha tebyg i'r un draw'r porwr ar ôl meddwl, no fe? Na, mae'n iawn, fi licio hwnna, tubular, fi wni gadw ar hwnna. Right, nawr te, mae eisiau ni greu cefndir. Nôl a fi i'r porwr, dewch i ni gael creu cefndir ar gyfer hwn. Right, wel, yn gyntaf, beth sydd eisiau ni wneud yw gosod lliw y cefndir. Right, fi'n ni droi'r modd lliwio i ffwrdd. Clic hwnna i ffwrdd, a fi'n ni wneud e'r right bar hefyd, trwch yr modd lliwio i ffwrdd. Right, nawr, lliw y cefndir, wel, ni moyn bod, felly'r pengwyn yn sefyll fan hyn, ymhegwr y gogledd yn y nos. Felly, dewch i ni gael lliw'r cefndir yn edrych fel yr awyr yn y nos. Felly, na i ddewis y glas yma sydd fan hyn. Ond wedyn, na i fynd i'r personol, a felly just tywallu fe chydig. Rhywbeth fel yna. Ie. Na ni. Mae hwnna ddechrau da. Dechrau da iawn. Right. Nawr te. I ni moyn gweld nawr bod yr pengwyn yn sefyll ar ddarn o ia. Felly, dewch ni gael mynd nôl i'r brwsh. Y brwsh... Pwy brwsh yna? Y brwsh crwn caled cynta. Brwsh crwn caled, paint di, maint, 10. Nôl i beth wnaethon ni reit o dechrau. Brwsh crwn caled, paint di, maint 10. Right, nawr yn, dibynnu fain o les dy chi o amgylch trad y pengwyn. Dwi'n mynd i wneud rhyw floc o ia, mae'n sefyll ar ddarn o ia sy'n arnofio yn y môr. Felly, be na i wneud, just dechrau falle yn ei gorff efo hyn. A mae corff y pengwyn yn mynd i helpu chi gyda'r llunellau di yma. Achos dim ots os mae'n gorgyffwrdd. Lle ddechrau'r linell yma, chi'n gweld mewn yn y corff yna. A sneb yn mynd i weld e, achos mae'r un lliw. Right, fi'n i ddechrau fan hyn te. A dwi'n just mynd i ddod round. A mae'n dim ots am siap hwn o gwbl. Gallu bod eitha tonnog. Na ni, rhywbeth fel yna. Mae'n ddarn o ia, mae'r pengwyn yn sefyll arno fe yn arnofio yn y môr. Nawr, i wneud ei edrych bach fwy 3D, yr ochrau mwyaf i'r chwith a'r mwyaf i'r dde, dwi'n jyst mynd i ddod lawr a llinell syth. Wel, reit fan hyn, llinell syth. A roedd chi'n gwneud na, ni'n mynd gysylltu'r ddoi linell syth na, ond yn tracio siap. A sy'n eisiau bod redaclus gyda fe. Na ni, mwyn wedi wneud y darn ian nawr i edrych yn eitha 3D, yn dwi. Dych chi'n gwneud cwbl o ddarnau eraill o ia, falle bod un yn dod mewn fan hyn. Nawr, y darn mwyaf i'r chwith yw hwn. Chi'n gwneud o lawr y llinell syth. A just tracio'r siap na. Sy'n rhaid bod yn berffaith. Iawn, just newch eich gorau. Na wneud un arall fan hyn. A dwi jyst wedi mynd reit dros yr adem fyna nawr. Iawn, nes i jyst beintio reit dros yr adem. Dim ots achos mae'r un lliw, yn dwi. A fan hyn, hwn yw'r ymyl mwyaf i'r dde. Felly neddol lawr y llinell syth. A nawr just tracio siap y darn o ia. Sorry, zoom on wyllt ma. Right. Felly dyna ni'n darnau o ia. Nawr, mae eisiau ni gael felly yr tir tu ôl. Felly, dewch i ni gael just wneud llinell eitha tonnog draw. A stopio unwaith i chi'n cyrraedd aden yr pengwyn. A draw yr ochr hyn, dwi'n gwneud yr un peth. Llinell tonnog draw. A, gallu fe fod yn fwy bwmpiog na na, sy'n rhaid bod e'n mor daclus. Gallu fe fod rhywbeth fel yna.
Ond gyda hwn, nawr dwi'n mynd i'r un peth, dwi'n mynd i tracio fe gyda llinell arall. Na ni, i ni gael effaith 3D. Right. Yn gros y top, wedyn, nawr tebyn, mae eisiau ni wedyn i gael... Nawr fydd eisiau chi ddefnyddio felly ochr pen yr penguin wedyn, iawn, achos dim yn moyn paint di ar het y penguin. Na ni, right, achos be fi eisiau nawr yw, yr awyr i fod yn y lliw glas yma, ond be na i nawr yw llenwi top pob darn o ia gyda paint gwyn. Felly, pot llenwi. Wel, mae hwn yn ddarn o ia, fan hyn, clic. A mae hwn ochr draw yn ddarn o ia, clic. A mae'r top yma'n ddarn o ia. Right, gred. Nawr te, y môr yma fan hyn, y dŵr yma, beth am ddefnyddio'r lliw glas golau yma fan hyn? Gyfer y dŵr. Gret. A nawr, beth am yr ymyl na sy'n gwynebu ni? Beth am i ni gymysgu lliw glas golau? Bron yn wyn. Felly, dechrau gyda'r glas. Clicio ar mwy o liwiau. A dan personol, allwn ni oleio y glas yma. Gan fynd lan ac i'r chwith. I fyny ac i'r chwith i oleio fe. Ni. Rhywbeth fel yna. A fi wni ddefnyddio'r lliw na, dyma ni, ar wyneb yr ia sy'n gwynebu ni. Nawr, os i chi ar ddamwain yn clicio ar linell ddi, iawn, fel hyn. O, dear me. Pidwch a panig o, just cliciwch dad wneud. Popeth yn iawn. Right, well. Sio mae hwnna'n sgol, fi'n credu bod hwnna'n gret. Rai, mi eisiau fi ddal o lan ar yr iPad nawr, ynddo se. Felly, nôl â fi yr iPad. Felly, mi eisiau brwsh crwn caled, hard round, D, maint 10 yna i eto. Fel nes i reit o dechrau. Roi, wel, na i ddechrau ar y top trin, felly. Dewn ni ddechrau gyda just tir fyna. A nawr beth am yr darn ia tu ôl. Fel hyn. A mae eisiau bod ni'n gweld yr effaith 3D ar hwnna. Eisiau bod eisiau bach fyna fyd. Na fe. A nawr am y darnau ia mae'r penguin yn sefyll arno fe. A dwi'n mynd i just wneud yr effaith 3D. Fyna. Darn bach o ian, dwi'n pipo mewn fan hyn. Newch yn siŵr bod chi'n cael y siapio bod dim bwlch. Iawn, neu pan i chi'n defnyddio'r pot paint llenwi, bydd e'n llenwi'r dudalen i gyd i chi. Right. Na ni, gret. Right. Lliw y cefndir dwi ddim wedi wneud, na fe? Felly background colour ar y top. Dechrau gyda'r glas yma. Chymo beth na i adler hwnna, mae'n iawn. Right. Pot paint gwyn. Pot paint gwyn. Top pob darn o ia yn wyn, os gwelwch yn dda. Right, a wedyn yr dŵr yn y glas mwy golau yma. Na ni. Fi am gweld yr awyr felly rhy debyg i'r dŵr. Felly, dewch i ni gael mynd... Na, mae'n iawn. Right, nawr te, dewch i ni gael cymysgu lliw mwy golau o'r glas golau yma. Felly, dewis y glas golau yna mwy o liwiau.
A lan ac i'r chwith. I fyny ac i'r chwith. Chi'n cofio? Nawr, bydd eisiau fi pinsio mewn fan hyn, fi'n credu, i gael y darnau yma. A fi wedi wneud darn bach fan hyn, darn gesel y penguin. Na i. Na ni. A un bach lawr gwaelod. A draw yn hyn. Hwnna fach. Na fe. Right. Dyna ni. Wedi creu ein golygfa oeraidd iawn ar gyfer ein penguin. Da iawn chi. Nawr te. Beth yw'ch chi'n neud o hwn? Wel, wrth gwrs, yw'ch chi lawr lwytho nhw. Clicio'r arwydd lawr lwytho fyna. Ac yw'ch chi hyd yn oed ddod mewn y fe i greu cerdyn. Mewn prosiect arall ar Express. Ond cofiwch bod chi'n arbed fel darlun penguin. Darlun penguin. Yna ni. Wedi creu darn o gelf hyfryd. Da iawn chi. Wedi defnyddio sgiliau snapio i siap. Ni wedi dysgu am y pot paent llenwi. Ni heb ddefnyddio hwnna. Falle bod chi heb ddefnyddio hwnna o'r blaen. Ni hefyd wedi cael lot o hwyl gyda'r y modd lliwio. Yn defnyddio'r brwsys am ryliw i addurno'r het a'r sgarff. Felly, lot o sgiliau bach defnyddiol mewn yn y wers na heddi. Gobeithio bod chi wedi mwynhau. Right, wel ni'n barod i symud ymlaen i'r weithgaredd nes. Pwy sy'n fan hyn? Wel, Nadolig llawen i ti, Dom. Diolch am y neges. Yr enwog Dom Trainer, y YouTuber byd enwog Dom Trainer yn danfon neges i ni fan hyn yn gweud Nadolig llawen rhaid. Wel, Nadolig llawen i ti hefyd, Dom. Diolch yn fawr iawn i ti am ymuno gyda fi heddi. Right, wel, dewch chi gael mynd mlaen te i'r weithgaredd nesaf. Nawr, mwyn mynd i'r weithgaredd nesaf, beth sydd eisiau chi wneud yw clicio ar arwydd Express yn y cornel top ochr chwith, yr A liwgar. A dyma ni nôl ar dudalen cartref Express. Right, wel, dewch ni gael cip olwg te ar y dudalen weithgareddau, wel, beth i ni'n neud nesaf. Nw'n ni sgrolio lawr. A beth ni'n mynd i fod yn neud yw gweithio ar gerdyn post. Ni'n mynd i fod yn creu cerdyn post. Nawr, mae hwn yn un o'r gweithgareddau nawr. Ni'n dangos i chi ar y top, y gweithgareddau 12 diwrnod creadigrwydd, 12 days of creativity. Nawr, mwyn agor e lan i chi, y peth rwyddau i chi wneud yw clicio ar y botwm sydd â fi fan hyn i chi sy'n dweud agor y templed. Iawn? Clic ar hwnna, mae'n agor e yn syth i fyny fel allwch chi weld. Nawr, os i chi ar yr iPad, does dim modd i chi wneud hwnna, felly dyna pam mae'r iPad gyda fi yn Saesneg. Chi'n mynd i'r iPad. A be fi'n wneud nôl ar dudalen cartref Express gyda'r iPad yw defnyddio rhes yma yn gros y top. Sgrolio ar draws, rhif 6 yw'r cerdyn post. Dywyswch hwnna jyst gan wasgu arno fe. A dyma ni nawr yn defnyddio Express. Iawn? Nawr, unwaith chi wedi agor hwn i fyny, mae'n arbed fel prosiect yn eich fy stwff. Felly, os ych chi moyn defnyddio Express yn y Gymraeg, gallech chi just newid o'r Saesneg, agor y prosiect fel bod yn arbed, a wedyn newid Express nôl i'r Gymraeg. Iawn? Felly, os ych chi'n cael rhyw drafferth gyda'r botwm ar y dudalen weithgareddau, botwm yma fel hyn, fi ar y sgrin anghywir, yna allwch chi ddod o hyd iddo fe eich hun gan newid iaith Express nôl i'r Saesneg, clicio ar rhif 6 a newid nôl i'r Gymraeg. Right te, bant a ni. Right, wel, dyma'r cerdyn post. Greetings from Hawaii. Nawr, mae'r panel yma ar yr ochr yn mynd trwy'r camau ddylech chi gymryd i ddilyn yr weithgaredd, ond llwch chi gau hwnna, clicio Rex, achos fi'n mynd i wneud hwnna i chi, felly na i helpu chi mas. Right, wel, yn gyntaf, nawr te, beth i ni'n mynd i ysgrifennu? Wel, ble chi y moyn danfon cerdyn post? Ydych chi moyn danfon o begwn o gogledd, falle? Falle. Felly, dewch i ni gael newid. Nawr,
I ni'n mynd i newid yn gyda greetings from. Yn Gymraeg, i ni yn dweud fyna cyfarchion o. Cyfarchion o. Nawr, gwedwch wrth ddau blant, dim chi athrawon, gwedwch wrth ddau blant, beth i ni'n gorfod wneud yn y Gymraeg, ar ôl y gair o. Pan ni'n defnyddio'r gair o, mae rhywbeth arbennig yn gorfod digwydd. Dyn ni'n gwybod, os rhywun wedi gweiddi'r ateb mas. Beth i ni'n gorfod wneud ar ôl y gair o? Ni'n gorfod wneud ar ôl lot o eiriau, mae o yn un o'r rai mwyaf cyffredin. Na i roi'r eraill i chi. Ar ôl pob tro i ni'n cael y gair am, ar, at, gan, heb, i, o, dan, dros, drwy, wrth neu hyd, mae angen treiglad meddal arno ni ar ôl o. Treiglad meddal. Felly, cyfarchion o. Felly, os ydw i'n mynd i gael pegwn o gogledd, yn gweud hwnna, mae rai pobl yn dweud, dylwn ni ddim treiglo enwau llefydd, ond fi'n gweld yna'n rhyfedd. Right, felly, sa'n mynd dechrau cwmpo mas yn neb. Fi'n siŵr neud eich athrawon chi wedi chi beth sy'n eisiau neud. Right, cyfarchion o, a fi moyn pegwn o gogledd. Right, felly, beth da fi fan hyn ddo, yw darn o destun fan hyn sy'n dweud Hawaii. Wedyn mae da fi'r llun rhyfedd yma fan hyn. Felly, fi'n mynd i gael gwared ar y llun rhyfedd yma o'r dail. Felly, symud pethau rownd ma. Symudwn ni'r gair Hawaii lan. Newn ni glicio ar y dail palmwydd yma a clicio ar y bin sbwriel. Bant y ti. Nawr, beth yw hwnde? Yw copi o Hawaii. Bron o bod union rhywun peth. Chi'n gweld? A pan ni'n rhoi'r ddoi na gyda'i gilydd, mae'n rhaid rhyw effaith cool 3D, ynddo e? Right, ond be fi'n mynd i wneud yw gael gwared ar hwnna am nawr. Felly na i unwaith to, clicio ar y bin. Right, a dyma ni, just yr un box testyn Hawaii. Right, nawr te. Cyfarchion o pegwn o gogledd. Nawr te, o, mae p yn treiglad feddal i b. Felly, cyfarchion o begwn y gogledd. Begwn, begwn y gogledd. Right, nawr, mae hwnna yn fawr. Felly, falle bod eisiau fi wthio, yn gweld? Felly, wthio hwnna i ddwy linell. Fel hyn. Right. Na i symud cyfarchion o reit lan i ni gan fachwy o le. Cyfarchion o begwn y gogledd. Nawr te. Mae yna fwlch mawr da ni rhwng y ddwy linell. Felly, dewch i ni gael cair bwlch rhwng y llinellau lawr. Aha, mae hwnna'n eich yn well. Cyfarchion o begwn y gogledd. Right, mae hwnna'n edrych yn gret. Nawr, dyn ni ddim yn Hawaii, felly mae'r blodyn yma yn amerthnosol. Felly, bin. A chymod beth, mae'r mynyddodd a'r coeden palmwydd yma hefyd eich mynd yn y bin. Fi licio'r marc post, newn ni gadw hwnna am nawr. Right, ydw i'n hapus dy maint y testyn yma, felly gallai fe fynd bach yn fwy. Cyfarchion o begwn y gogledd. Na ni. Nawr, falle bod chi moyn canoli'r testyn. Iawn, defnyddio canoli fan hyn. Credu bod hwnna'n edrych yn hyfryd. Nawr, unwaith chi'n hapus dy hwnna, beth sy'n eisiau gwneud yw dyblygu fe. Dyblygu hwn i ni gael creu'r effaith 3D yna. Chymo beth? Fi'n mynd draw i'r iPad i gael dal o lan. Ond rwy'n gofio, mae'r iPad fyna. Felly, ewn ni draw i'r iPad yn gynta i gael dal o lan. Right. Nawr, dyma ni. Right. Mae eisiau newid hwn i ddweud cyfarchion o. Tap, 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 tair gwaith. Cyfarchion o. Nawr, cofio beth nes i? Fi moyn cadw'r Hawaii yma, ond y dail palmwydd bant y tŷ. Yr Hawaii sy'n creu'r effaith 3D bant y tŷ am nawr. Sy'n mynd i cyfarchion lan. Nawr te, beth am i fi wneud? Cyfarchion o... ble newn ni?
Cyfarchion o gefn eithin. Right, cyfarchion o gefn eithin. Na ni, cefn eithin. Pentre bendigedig yng Nghwn Gwendraeth. O, te. Cyfarchion o gefn eithin. Right. Nawr te, enw to, blodyn yn gallu mynd, mae yna flodau eithin yn hefn eithin, ond oedd hwnna ddim yn un ohonyn nhw. Right, nawr te, cyfarchion o gefn eithin, a mae yna fi cyfarchion o begon o gogledd draw fan hyn ar porwn. Right te. Nawr, be ni'n mynd i wneud nawr yw ail greu'r effaith 3D yna. Yn gyntaf, dewch chi gael meddwl am liwiau. Nawr, mae mewn rhyw liw coch, ond dwi'n meddwl goch nadoligaidd, ydw e? Mae'n bron yn rhyw goch oren. Felly gyda'r testyn wedi ddewis draw fan hyn, dwi'n mynd i fynd i'r amlinelliad a newid y lliw i goch mwy nadoligaidd. Yn awr te, dewch chi ni gael dyblygu hwn. Iawn, felly fi'n mynd i glicio ar y 3 dot a dyblygu y testyn. Waw. Nawr, gyda'r copi yma, fi'n mynd i newid y lliw i liw nadoligaidd arall, beth am ryw wyrdd. Beth am wyrdd mwy tywyll? Na glicio ar personol. Na ni, felly bod hwnna'n fwy nadoligaidd, yn dweud. Nawr, mae hwn fod tu ôl i'r un coch. Felly, chi'n gweld draw yn eich stac heinau. Mae eisiau newid hwnna. Dwi'n mynd i newid lliw eto, neitha. Mae eisiau newid yr un yma, sy'n ar bocs hwnna, yr un newydd, tu ôl i'r un cyntaf. Right. A nawr, chi'n gweld llai symud o amgylch a creu effaith 3D. Cool. A penderfynwch chi, ble chi'n meddwl mae'n edrych orau? Ydw e'n edrych yn orau draw i'r dde, draw ar y chwith, i fyny, hyd yn oed, fel yna. Felly, just triwch osod yna mewn gwahanol lefydd tan bod chi'n hapus gyda'r effaith 3D. Mae'r ddau ddarn testyn yna'n rhoi i chi gyda'i gilydd. Na ni, fi'n credu bod hwnna'n edrych yn gret. Right. Yn gweud na, fi'n credu bod eisiau fi symud nhw lawr. Felly, na i wneud na to. Na ni. Right. Cyfarchion o begon y gogledd. Ocean Breeze Island Ease. Wel, mi eisiau newid hwnna yn y se. A na i roi fan hyn. Cartref. Sean. Corn. Right. Na ni de. Cyfarchion o begon o gogledd. Cartref Sean Corn. Hyfryd, right, nôl i'r iPad i ni gael gwneud yr un peth ar gyfer cefn eithin. Sydd ddim yn gartref i Sean Corn. O, mae dan yn le hyfryd. Right. Newid hwnna i fod yn goch. Opa, days, be fi'n neud? Right, os chi'n neud rhyw smonach fel na, dad wneud, mynd yn ôl, coni off. Right, dyblygu hwn te, 3 dot, duplicate, dyblygu. Newid lliw hwn i... fi'n licio'r coch ar gwyrdd, mae'n draddodiadol iawn, dwi, ar gyfer y Nadolig. Nawr yna, osod e bron yn ei le, ond nawr mae eisiau i fi symud yn ôl yn y stac heinau. Na ni. Gyda jyst arbrofi gyda le mae'n eistedd orau, le chi'n meddwl mae'n edrych orau. Rhywbeth fel yna yn gret. Right, iawn. Nawr te, beth wedyn ni am gefn eithin de? Wel, mae siwr gwmynt i ddweud. Cyfarchion o gefn eithin. Cartref Barry John. Beth ar gyda ni? Wel, nawr te.
Mae'r... Mae'r afon Gwendraeth fawr yn... Na, dwi'n... Na. Mae'n tarddu'n uwch lan, ond mae'n fwy amlwg fyna. Mewn ni ddim mynd am hwnna. Right, gen i ni. Cartref... Barry John. Nawr te. So hwnna rhi wael, dwi. Rhain o'ch chi sy'n fans o rygbi Cymru. Nawr te. Right. Beth ni... O ie, fi wedi dal y lan. Felly nôl y fi. Right then. Mae eisiau ni gael delwedd mwy addas yn y cefndir nawr. Iawn, eisiau ni gael delwedd mwy addas yn y cefndir. Felly, dewch i ni gael mynd i yr elfennau ar y chwith. Ac ar y top, dwi'n mynd i fynd i'r cefndiroedd, a dwi'n mynd i chwilio am, beth am rhywbeth fel snowy. Na te, ddech chi'n cael trial rai o rai. Oh, wowzers! Hwna ddechrau da. Lle bod yn un perffaith. Nawr, triwch wahanol rai, achos fe welwch chi bod rai o'n nhw falle rhy brysur, neu mae rai o'n nhw'n strw ar testyn. O, mae hwnna'n un da. Iawn, felly triwch wahanol rai. Nawr, falle bod eisiau chi newid lliw eich testyn, ond os ych chi'n hapus gyda'ch dyluniad, chi'n bod, triwch ddod o hyd i gefndir sydd ddim yn golygu bod rhaid i chi newid eich testyn. Mae hwnna'n un da. Fi wedi go hwnna fyd. Ydw. Mi wni fynd am hwnna, fi'n credu. O, fi na... Ers pryd i chi wedi gweld y typo sydd gyda fi yn gogledd, de? Ydych chi wedi gweld hwnna ers spel? Ydych chi wedi bod gweiddi ar y sgrin? Cyfarchon o bigon y gwgledd, mae hwnna'n gweud. O, myredydd bach. Right, dyna manne. Gogledd. A na, mae eisiau fi wneud yr un peth i'r un gwyrdd. Wel, diar mi. O na fe. O leia dwi'n mynd i argraffu fe fel cerdyn. Lle fe fo'n wath. Cyfarchon o bigon o gwgledd. Right. Hwna well. Cyfarchion o bigon y gogledd. Right. Cadw Sion Cor. Cool. Wel, mae'r cefndir na'n gweithio'n hyfryd. Dewch i ni gael neud rhywbeth tebyg draw ar yr iPad, te. Nawr te, cyfarchion o gefn eithin. Nawr, to, gallu hwn jyst bod yn rhywbeth nadoligaidd, achos mae cerdyn post nadoligaidd yw hwn. Felly, allan ni fynd i'r elfennau, elements, cefndiroedd. Jyst chwilio fan hyn am rhywbeth fel Christmas pattern, felly. Patrwm nadoligaidd. A gallu rai o rhain fod yn neis. O, chwal, mae hwnna nawr yn neis iawn. O'n i ddim yn disgwyl hwnna i weithio fod neis. Felly triwch, dim hwnna, rhy brysur. Triwch, rhy brysur. Diar. Rhy goch, rhy debyg i'r lliw sydd da ni. Mae hwnna'n gweithio'n hyfryd. O, sa'n licio bod yn gweud Merry Christmas yn nhw. Na. Dim diolch. Na, rhy brysur. O, mae hwnna'n neis yn dweud, gyda'r ser yna fe. Y darneir a'r ser. Felly, jyst ewch trwyddo nhw. Mae hwnna'n gweithio neis nad yr coed yn dweud. Jyst ewch trwyddo, triwch gwahanol gefndiroedd mas. Dim byd yn bod ar hwnna nawr, dim byd o'i le hwnna. A hwnna. Triwch gwahanol rai mas. Nes bod chi yn hapus gyda eich cefndir. Mae hwnna'n rhy brysur. Iawn. Felly, newch yn siŵr bod e ddim yn rhy brysur, mae bod chi ddim yn gallu darllen y testyn. A mae'n beth chi'n wedyn nawr, hwnna o'n i'n meddwl bydde fe'n bendant lot rhy brysur, ond chymod beth, mae hwnna'n gweithio'n okay. Felly, chymod, os chi ddim yn siŵr, just triwch e mas. Nawr, fi yn mynd i fynd nôl, achos fi'n credu mae yn ffefryn ni oedd, dwi'n gael ffindo fe. Hwna. Ie, hwna o'n i'n lygo de. Hwna'n edrych yn hyfryd iawn. Right, nawr te. Wel, ni bron o fen, mae 5 munud yn ei ar ôl.
Y gyd sy'n eisiau ni'n neud nawr yw addurno hwn gydag asedau dylunio. Felly draw ar y chwith, dewch i'r elfennau lan tro hyn i'r asedau dylunio. A beth am i ni chwilio am rhywbeth fel Christ, Mas, Lights. Beth am i ni gael goleadau Nadolig. Nawr te. Mae yna bethau bach neis fan hyn, chi'n gweld? Cyn chi roi rhain mewn. Just ymestyn nhw reit o draws. A mae rai ohonyn nhw, chi'n gweld, mae nhw'n tywynnu. Mae'n bach o ole'n tywynnu ydyn nhw. Mae'n neis yn nhw. Chi roi ar ongl fach, fel yna. Mi licio hwnna. Beth arall yn ei gael? Chi'n gweld, mae llwyth o oleadau yma, chi'n gweld? Mae'n hyfryd. Beth am rhywbeth fel snowflake. Ie. Wel, chi'n chi gael... chi'n chi gael eira o flan eich testyn chi hefyd. Chi'n gweld bod e dros y testyn hwnna'n effaith bach cwl. Neu chi'n chi gael, chi'n bod, just plien eira fawr yn rhywle. Pa'n no. Nawr te, gyda hwn, fi'n credu bod fi'n ei roi hwn nôl i gefn y stack heinau. Tu ôl y testyn. Na ni. Chi'n gweld? Chi'n jyst yn gallu addurno yn hyfryd fel hyn. Chi'n jyst teipio mewn yn Christmas. Christmas. Neu winter. Mae'n rhaid neis. Ser na ydyn nhw. Mi'n go hwnna hefyd. Ribban coch. Chi'n chi roi ribban coch ar ongl. Mwy o ongl. Chi'n gweld? Rhywbeth fel yna. A dyna ni. Wel, fi'n hapus do hwnna. Fi'n hapus do hwnna. Mae'n edrych yn hyfryd. Right. Wel, chi'n gwybod beth? Sa'n gyfer amser i fi fynd draw i wneud hwnna to nawr ar yr iPad. Ond mae da chi 2 munud fach ar ôl cyn diwedd y sesiwn. So ni'n chi nawr, fydden ni'n mynd trwyddo'r asedau dylunio yn chwilio am rhywbethau bach cool i addurno eich cerdyn post gyda fe. A to, lle chi fod yn defnyddio hwnna yn argraffu fe, ar ddarn o bapur A4, plygu fe yn ei hanner, a i ddefnyddio fe fel rhyw gerdyn post hyfryd. A dyna ni. Right, wel, ni wedi cyrraedd diwedd y wers ola o'r flwyddyn 2025. Diolch enfawr i chi athrawon am gefnogi'r sesiynau yma. Diolch i chi blant am weithio mor galed. Fi'n joio gweld enghreifftiau'ch gwaith chi pan mae'ch athrawon chi'n danfon nhw draw ata. Fi'n dwlu gweld nhw, felly athrawon. Da chi newch, danfonwch nhw draw, unrhyw beth i chi moyn rhannu gyda fi, fi'n joio gweld nhw. Diolch enfawr i chi am ddod. Mwynhewch yr gwyliau Nadolig. Ymlaciwch athrawon. Please peidiwch â wneud lot o waith nawr dros gwyliau Nadolig. Mae eisiau bawb i ymlacio er mwyn bod yn ffres yn y tymor nesaf. Chi fwy na unrhyw. Felly, gadwch y laptop yn yr ysgol, gadwch e fod, rwch lonydd iddo fe, ymlaciwch. Nawr, byddai'n e-bostio chi ar ddechrau'r tymor newydd, oherwydd mae yna lwyth o wers i byw gyda ni yn barod wedi trefnu ar gyfer yr hanner tymor sydd i ddod. Felly, byddai yn eich e-bostio chi atgoffa chi, ond am nawr, diolch enfawr i chi am eich cwmni ar y gwers i byw yma ar hyd 2025. Nadolig llawen, blwyddyn newydd a i chi, a welai chi ar gyfer gwers addunedau blwyddyn newydd yn yr wythnos gyntaf nôl. Ond am nawr, hwyl am y tro, dolig llawen i bob un ohonoch chi.